Ok yom, hmo no kuj rov qab tau los qhia sawv daws lawm thiab yom. Kuj zoo lub sij hawm lawm thiab ces kuj txog lub caij nyoog uas kuv yuav rov qab los qhia video los yog tias qhia txiav nas tso kis tos lawm yom. Yog koj nyiam los saib, koj tsis nyiam tsis saib tsis ua cas yom. Yog tias koj nyiam no ces soj qab saib los mus yom. Ces kuv yuav qhia peb txiav ntawm nws yog li no yom. Ua ntej kuv coj peb mus txiav ntawd, yuav tau tso peb saib ua ntej seb koj puas nyiam tso yom. Ok, vim kuv tsis muaj duab qhav ces kuv thiaj li txiav zoo li no xwb yom. Yog koj muaj duab qhav ces koj mam li coj mus xaiv duab tshiab yom. Kuv tsuas qhia koj txiav xwb yom, ces koj yuav nyiam tso duab li cas los koj mam li tso rau koj na yom. Ces koj los nkag rau lub no. Cov kij tsis tshua zoo los thov zam lub txim thiab yom. Ok, nkag lub no yom, nkag qhov no. Ok, ces ua ntej ntawd nej tau mus nkag, tau mus xaiv cov duab ua ntej no. Ntawm nej yuav xaiv duab cas ntawm nej yom. Ces kuv tsis paub li no ces kuv tsuas yog thoj pais no xwb yom. Tso tus rau thoj pais no xwb na. Tus thoj pais no xwb. No yom, 13 daim, xaiv 13 daim ua ntej yom. No txiv no loj loj yom. No me ai, no txiv ntag, kuv yuav tsis xaiv qhov no, yog qhov no ua no nws duab mas tsis qhais yom. Ces kuv yuav xaiv cov no mus lawm yom, cov no duab twb loj yom. Cov no mas duab loj heev, cov no duab loj, pom thiaj loj loj thiaj qhav na yom. Ho cov pas tas duab tsis loj, duab me ai ces tsis qhav na. Kuv xaiv 12 daim ua ntej yom. Ok, cov no duab loj zog yom. Ces koj los rau qhov no na yom. Los xaiv zaj nkauj yom. Zaj nkauj no zaj twg los no. Ok, nws zaj no yom. Ok, thaum tau no ces koj los nkag zaj nkauj yom. Tau zaj nkauj, ces koj los rau tus cij no. Koj ntaus plug in xeem yom. Yuav siv ntau yom, tab sis mas txawm nyab qeeb qeeb. Ok, laib lawm yom, ces kuv yuav tau los muab, koj tau li na no yom, ces koj los rau qhov no. Ok, nws yuav tawm peb lub no rau koj na yom, lub ib yom, lub ob yom, lub peb yom, ces koj los nkag rau lub peb saum no. Ok, li no yom, ces koj xaiv lub no ntag na. Koj muab ob lub no yom, ob daim duab hauv ntej no ces xaiv ib lub no yom. Kuv yuav tau sim li no. Koj tso kom ncaj qhov daj no ces koj muab no yom, koj muab txiav yom, koj muab qhov no lwm pov tseg na. Daim no txiav yam thiab yom. Txiav yam thiab yom, ces muab qhov no lwm pov tseg. Txiav daim no kuj siv yam lub no yom, siv peb daim ua ke yom. No yom, ok, peb daim no yom. Ces tau muab no lwm pov tseg yom. Lub pov tseg no yom, no mas zog yom, tsuj kom luaj. Ok, ces daim no tod nws muaj nws na yom. Qhov no tod koj los nkag rau lub ib no. Qhov no nyob ntawm qhov kuv mus txiav xwb os. Koj nyiam ua li cas koj mam ua yom. Qhov no ntawm kuv mus txiav yom, ces kuv xaiv no na yom. Tau ib co yeej paub paub, ib co tsis tau paub yom. Ces kuv yuav qhia cov uas tsis tau paub xwb na yom. Ces koj los taum lawm tom no, ces rov qab xaiv no yom. Ces koj los, koj muab taum kom tag cov no yom. Koj ua no yom, koj no kom tas yom, ces koj mam los txiav yom, nws thiaj li ceev rau koj xwb, kuv ua qhov ces ceev rau koj xwb yom. Koj ua li no nws ceev rau koj heev yom. No yom, ok, ces koj tau me thwj yom, me thwj lawm yom, ces nws yeej dhia rau koj na yom. Ces koj cia li los txiav, koj cia li los tso ncaj cov qaum daj no yom. Ces koj cia li muab txiav yom, ces muab qhov no lwm pov tseg. Ces koj tau daim no, ces koj los tso qhov ncaj qaum daj no nrog daim nav saum ke na yom. Ces koj los nkag rau qhov no no ke no saib na yom. Ces koj tau no yom. Ces koj nkag, koj los txiav qhov no na. Ces muab qhov no lwm pov tseg na. Tso qhov ncaj no yom. No yom. Duab kuj tag li no thiab yom, tab sis mas kuv tsuas txiav no rau nej yom, ces nej mam li mus phwb duab thiab nej mam li mus xaiv ntxiv yom. Nej tshuav ib ob peb, tshuav plaub daim yom. Ces nej mam mus xaiv plaub daim duab ntxiv no, ces kuv tsuas qhia lub hauv paus rau nej xwb yom. Kuv twb qhia tag nrab ntau ne yom, puas yog? Txiv xas nyas qeeb qeeb yom. Koj ua li no ces nws xas nyas, vim tias peb zos no xas nyas qeeb qeeb kawg yom. Tam sim no xas nyas nws yog ib no yom, cov Hmoob Kas yog peb lub xuam no thiab yom. Xas nyas qeeb qeeb kawg nkaus li yom. Ces koj tso ces nws yuav qab qab na yom. Ho yog koj nyob cov zos xas nyas xib ci kuj saib laib me ntsis thiab. Ho peb nyob cov zos no ces xas nyas lwj lwj ces nws qab qab no vim tias lub app no yom, app no ces nws noj nyiaj yom, thiab nws noj xas nyas no yom, ces xas nyas tsis tshua zoo ces nws muaj ntsis daig na. Kuv ntseeg tau lawm tias koj nyob cov zos xas nyas muaj zog los cov Hmoob Kas daig qees thiab na, cov Hmoob Kas daig daig na yom. Nws thiaj li dhia qeeb zog yom, vim tias nws xas nyas qeeb qeeb yom. Tab sis thaum twg koj los muab loj lawm yom, kuv qhia koj mus loj yom, koj los nkag saum qhov no yom. Ces koj nkag saum no yom. Ok yom, no ces nws yeej loj rau koj li na yom. Nws yeej loj rau koj li yom, ces thaum koj loj los ces nws yuav los tawm, nws yuav los tawm nyob tom no na yom. Ces thaum koj loj los ces tom no mas nws tsis siv xas nyas na yom, ces nws muaj muaj zog lawm ces koj yuav tso ces nws yuav zoo zoo saib yom daim no na yom. Ok yom, nws tsuas yog los zoo li no lawm yom. Yog tias puas tau nyob tod nws siv xas nyas ces tsam muaj ntsis qeeb na yom, ces thaum nws los tom no lawm ces nws twb yog li zoo li no lawm na yom. Ces nws cov kev qhia nws tsuas yog muaj li no xwb. Yog qhov twg ho koj tsis tau tau tsis nkag siab no los sau ntawv tuaj yom, kuv mam li qhia thiab kuv mam li qhia ntxiv rau koj yom. Ho yog tias koj ho xav hais tias, yog tias los yog tij laug los yog me noob los yog li cas yom, yog koj ho nyiam cov txiav li cas los koj ho hais tuaj es kuv mam li mus pab txiav rau koj thiab txiav puas laib yom. Ua tsaug rau koj lub sij hawm uas koj tseem koom los nrog kuv koom ua ke no thiab yom. Ua tsaug ntau ntau yom. Thov sawv daws nyob zoo.